Ukrain imayecileri Rusiyeniñ Belgorod vilâyetinde olğan nezaret qulesini yıqtı. Qule yıqılmasını ukrain dronı videoğa çekti, onı Mudafaa nazirliginiñ Armiya info agentligi paylaştı. Qule yıqılmasınıñ bir qaç versiyası bar, ukrain arbiyleri kamikadze dronını qullandı ya da quleniñ tübüne patlayıcı alet yerleştirilgen. Olğan malümatqa köre, bu tek bağ qulesi degil de, o Rusiyeniñ Grenader nezaret kompleksidir. O, Belgorod vilâyetiniñ Kozıntsi köyünde yerleşe edi. Quleni qullanıp, rus işğalcileri ukrain sıñırınıñ bir parçasını nezaret ete edi. Cebeniñ dört yönelişinde işğalciler qarşılıq alğan soñ çekildi. Baş ştabnıñ malümatına köre, Ukraina imayecileri işğalcilerniñ bir qaç ücümini urıp qaytardı. Raşistler İzüm tarafından Slavânsk yönelişinde ilerilemege tırıştı, amma muvafaqiyetke oğramadı. İşğalciler Peske ve Pervomayska yönelişinde ilerilep olmadı, bu ise işğal etilgen Donetsk şeeriniñ civarıdır. İşğalciler Soledar ve Kodıma şeerlerine olğan muvafaqiyetsiz ücümlerden soñ ğayıplarnen qaytmağa mecbur oldı, bu Bahmut yönelişidir. На Бахмутському напрямку ворог активізував розвідку переднього краю нашої оборони. Здійснював обстріли із артилерії та танків біля Торецька, Бахмутського, Білогорівки, Курдюмівки, Васильівки, Зайцевого і Залізного. Завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Соледар. Raşistler avgustnıñ on beşinde kene de Harkovnıñ Saltov rayonına raketalarnen ücüm etti. Raketalarnıñ biri cemaat naqliyatı turağı yanında tüşti. Bir qadın alğan yaralardan hastahanede vefat etti. Üç kişi hastahanede buluna, biri ağır alda. Devlet fevqulâde hızmetiniñ malümatına köre, tahminen on raketa urğan, işğalciler Grad sistemasını qullanğan. Aynı Saltov rayonında doquz qatlı ev ücüm etildi. Raketa evniñ damına urdı. Sakinler arasında qurbanlar yoq, amma garaj kooperativi yana, raketa qalımtıları arabalarğa zarar ketirgen, etraftaki evlerniñ pencere camları qırılğan. Harkovnıñ memuriyetinde qayd etkenlerine köre, ücüm etilgen rayonda iç bir arbiy obyekt yoq edi. Ukrain arbiyleri Haymars sistemalarınen Lugansk vilâyetiniñ Popasnaya şeerinde yerleşken Vagner ücretli rus askerlerini yoq etti. O ne yerde bulunğanını rus teşviqatçısı muqaysızlıqnen kösterdi. Arbiy mühbir Sergey Sreda ücretli askerleriniñ bazasına kelip, bir çoq fotolar çekip, öz Telegram kanalında paylaştı. Şimdi ise işğalciler patlavdan viran etilgen binanıñ qalımtıları tübünden cesetlerni çıqara. Lugansk vilâyetiniñ arbiy memuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Gayday qayd etkenine köre, tahminen yüz raşist yoq etilgen. Навіть якщо 100 квадратних метрів Луганської області буде під контролем Збройних сил України, то можна казати, що Луганщина тримає оборону. Ну от ми і побачили нещодавно ту бавовну, як ми вже звикли називати, яка відбулася в Попасній. Поки що деталі не будемо озвучувати, але якщо врешті-решт виявиться, що більше 100 вагнерівців з керівного складу загинуло, ну це для нас вже не буде новиною. На жаль, скоріш за все, саме з приводу кухаря, то ми, ну, напевно, нас не порадують, не буде такої чудової новини. Але заступники, так, ну і цифра, більше 100. Ukraina cenübinde duşman qullanğan yollarnıñ episi ukrain imayecileriniñ ateşi nezaretinde. İşğalciler viran etilgen köpürlerni komandirler qaçması içün qullana. Bunı Pivden operativ komandalığınıñ matbuat zabiti Natalya Gumenük haber etti. O qayd etkenine köre, keçken afta devamında ukrain imayecileri. Ondan ziyade Rusiye silâ anbarını ve bir çoq tehnikasını yoq etti. Dnepr özeni üzerinden keçken köpürni arbiy tehnika keçmesi içün qullanmağa mümkün degildir. Olarnı tek rus komandirleri yengil arabanen qatnaması içün qullanalar. Ög pozitsiyalardaki komandan noqtaları yoq etilgen soñ sağ qalğan komandirler qarşı yalıda saqlana. Дуже швидко їх командний склад переміщується в напрямку за міст, як у них це зараз називається, тобто переміщується на лівий берег для того, щоб не опинитися обрізаними в способах переміщення на більш безпечну територію. Yuqarı Şura Ukrainada cenk vaziyetini daa 90 künge devam ettirdi, noyabrniñ 21-ne qadar. Bunen beraber parlament prezidentniñ mobilizatsiya devam ettirilmesi fermanını destekledi. Parlamentke böyle teklifni prezident Volodımır Zelenskıy berdi. Україна завжди прагнула і прагне миру. І багато разів у різних переговорних форматах пропонувала російському керівництву закінчити війну, звільнити українську землю від окупації. Але поки що Росія вірить у терор, перебуває в полоні своїх пропагандистських ілюзій і досі сподівається, що нібито зможе чогось досягти різними формами шантажу. Не зможе. А отже, ми повинні захищатися, повинні відповідати на кожен прояв терору, на всі обстріли, на жорстокі обстріли, які не припиняються жодного дня. Susıp otursañız, demek Rusiye cinayetlerine qol tutasıñız. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Rusiye vatandaşlarına Avropağa barmaları içün viza berilüvi toqtatılması teşebbüsini izaatlar eken, Rusiye vatandaşlarına muracaat etti. Prezidentniñ sözlerine köre, Rusiye tecavuzını takbih etmek içün Rusiye vatandaşınıñ bulunğan yeriniñ farqı yoq. Olarnıñ sesleri cenkke qarşı Ukrainağa qol tutmaq içün yañğıramalıdır. Коли зло набуває таких масштабів, мовчання людей наближається до рівня співучасті, а відмова від реальної боротьби зі злом стає допомогою саме йому. Тому, якщо у вас громадянство Росії і ви мовчите, значить ви не боретесь, а значить цим ви підтримуєте. І де б ви не знаходились, як на території Росії, так і за кордоном, ваш голос повинен звучати на підтримку України, а значить проти цієї війни. Rus işğalcileri 20 yaşında Novoalekseyevka qasabasınıñ sakini Appaz Kurtametni hırsızladı. Üç aftadan berli onıñ bulunğan yeri aqqında iç bir malümat yoq. Meclis reisi Refat Çubarovnıñ qayd etkenine köre, iyülniñ 23-nde genç Herson vilâyetiniñ Novoalekseyevka qasabasından Qırımğa aqrabasına yol alğan, amma Çonğar sıñır keçitinde onen bağ üzülgen. Bir künden Appaznıñ anasına birev telefon etip, oğlu sıñır keçitinde vesiqaları teşkerilgeni vaqıt tutulğanını haber etken. Oğlannıñ anası, Appaznı kim tutqanını ve o ne yerde bulunğanını bilip olamay. Mecliste daa 100% tasdıqlanmağan malümatqa köre, genç işğalcilerniñ Aqmescit SİZOsında tutula. Faqat SİZO reberligi genç anda bulunmağanını haber ete. Не деталізуючи зараз багато іншої інформації, яка стала відомою нам у ході пошуків, місцезнаходження Апаза Куртамета всьому свій час, у нас є всі підстави стверджувати, що громадянин України, 20-річний Апаз Куртамет, був затриманий 23 липня 2022 року на КПВ Чонгар і з 24 липня 2022 року незаконно утримується ФСБ РФ. При цьому злочинне приховування ФСБшниками місцезнаходження Апаза Куртамета від його матері та інших родичів протягом 22 днів свідчить про безпрецедентний тиск на молоду людину з метою відомою лише російським спецслужбам. Qırımda qavehanede ukrain arbiyleri aqqında yırlarnı diñlediler. Dicey 10 künge apiske taşlandı. O ukrain rep yırcısı Yermaknıñ Dıke polâ yırını Şçolkino şeeriniñ Krab qavehanesinde yañğıratqan. Bir qaç raatlanıcı öz memnüniyetsizligini bildirgen, qalğanları ukrain imayecileri aqqında yırnı begenip diñlegen. İşğalciler diceyni kafede Azov polkunıñ timsallerinen klip köstergeninde qabaatladı. Dicey ise bu yırnı raatlanıcılardan biri sımarladı dep bildirdi. O yırnı sımarlağanı içün tölegen.